tiprasaroni kahamkai wansaro khamyang jago wansaroni kahamkai tiprasaroni hamyak layo nai tongai ta hokte bhok sono lamsogo ang senya tiprasa camera tongo anon ang tini phaijak tulasiko adi blogo tini salmaringkha 14/11/2024 tipra mothabai saklaijak tini kaisa block level ni hoite deputation relai through governor no rohanani kaitham dimanotui tini borok blogo deputation dekha kaisangkai 125th amendment bill pass khaina bagai te kaisangkai tiprasa accord te kaisangkai edition election khaina bagai borok o dimanotui tini o blogo bidun thani borok memorandum laikha khadani ta hukte bhuksom ADC mamo hoite khachorasi hoite ADC manoi 39 year choli tongkha dabu fonto niji sak sak no election khainani niji sak sak no self governance o ADC khiaba tini jiratoi je ADC hapango phainero bor sak baithang ADC ni election khayakhu thanai rogo CPM tongpuru rogo bo norok sarok manglak ADC no noi state government no ADC no salok tong hoki oi congress ko moi ke no thangka khiaba self governance da fonto chini ADC je hapang khanai rok da fonto sak baithang chalok mayako kesak tongpurung kai norok sarok manglak khnai abai ke 35 year lari ngo oro sabni chaya tangi khlaimi ang tongkha ang tino kongo ti sana CPM tongpuru rogo norok manglak khnai state government no ADC ni election no illegal babe khairimani dabong kai tamukha asami je karbi alango chini karbi rok sisama bagai simani bagai borok Guwahati high court of case khairikha tangi no illegal babe state government rok ADC ni election khai hnai baksa semina political leader rok जों नुखा chini Tripura bo 4 bosor laikha kijakhaino state government no dusu tangi election khairia hnai age 6 schedule motabeto naikha angkai state government rok ADC ni election khaisimi ata khuro bukro direct reject ADC no election khainani conduct khainani abo power reject tongo land revenue joton power tongo kiaba state government is the election commission tama heno ADC bo tongo takro buko o 6 schedule constitution hingkai in o 6 schedule constitution amendment bill pasongi thaka hingkai mo tiprasarok ni adhikar je phanno state government no yafari masi koine takro buko je 125 tomo je 6 schedule amendment bill hingkai state government ni 280 যেটা পঞ্চায়েতি রাজনীতি বিসিংতই যেটা ডেভেলপ নি বাকি স্টেট গভর্নমেন্ট রাং ফাইমানি সেন্ট্রাল হইতে দাবো অচিনি এডিসি নি হিংকাকাই 275 লো ফাইমানি ও 275 স্টেট গভর্নমেন্ট নি যে 280 ও সগিনাই স্টেট গভর্নমেন্ট ইয়াগো সগিনাই তাখরো চিনি অধিকানো ইয়া ফারিমান ক্লাইনাই তাখরো ব্রক ইন ও 6 শিডিউল কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল মনো অ্যামেন্ডমেন্ট খাইসি কাংকাই অরো ইকুয়াল ভাবে তংমানাই ওয়ান সরকাংখা Hindustani Pangkha 125th amendment tini jirate bill passing ya kota khoro bukro ADC area o wan sarok tongmani Hindustani ri tongmani phatani borok Tripura bade borok tongmani joto illegal babe eng tongpo dab kiaba o bill pass khaisi gangkai legal eng thanai Tripura media hisabo ang tini ma sakoi sudu oro simiya not only Tripura ni bagiya most je amendment bill kaisi je 6 schedule area tongmani abo bebak no legal eng thanai Hamai nai tama bagi pulan sing paitha